Hello, ja um tah sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin L Chajang vangkho keima dinga kapenna kho ahin, in hi ahi ahile 60 70 ho ahin, vangset umtah in halvam in ana um tan, in le lou ho jong hi lah thei khatcha um tapon. Chutah jongle hilanga kimu khu houin ahin, houin jong hi totally damage ahin, lah thei hitapon, houin property ho jouse jong lah thei hitapon. Hijongle tuni nikho hin Pathen phatna kaphondoh nomin, chutah jongle kahinkho mandan ho hi genthei hahsatna tampi akitoh e, seilouvin jong. Hijongle gam le nam a dinga kipedoh ahi jeh hin genthei hahsatna ho hi imacha in akikoi pon, akigel pon. Amu a akah a koma hile lungthim thasetna thei tampi aum ji vangin, hiche ho sang chun kanungsun uvin malam joh kano jing uve ti chu amasapen a kahin sei ahin. L Chajang hi ahi ahile centenary jong hi kimang ahitan, kum 2021 tam, 22 tam, 21 in ana kimang tan, 21 joh ahi dan ahin. Ana kimangin centenary jong hi. Centenary kiman chai kum khat ho jouva hi 2023 31st May a hi ana kihal lha ahitan. Vangphat aum lutlutna, hiche akihal lha chunga hi keima jong kana um pon, thengtah sei dinga. Katua hi phatecha a, agam ago chu phatecha kihe ahi jeh hin. Kahung lut jou, hilanga hi inung lo diu ahitai tia, kana join na luipa kahin dalha a, hilang kahin join na hin. Agam le go ho jouse kaven ahile, thina thei ngen ahin. Thina thei kati chu, galmi ten, Meitei ten attack ahung bol chung uva hi, kho le veng kihal lhah ni a jong hi, thina thei tampi um ahin. Chutah jongle, laiya houin muna jong khu, keima dinga kapa, chutah jongle pate hi li le nga ho hi um uva, buhon mehon a pang u ahiuvin, 31st May akihal lhah chan kona hi. Aumna mun hi houin church compound ahin, chutah jongle thal ahung kikap patna hi chulaiya amaho lai houin ahile Langmol chung khu ahi jingin. Naicha hitan, vangphat aum lutlut in, loi le gol aum hon asei a chun. Hilanga um ho joh hi, tua kei noi langa um ho joh hi, akap masat uvin asei uvin. Igel a hile, Pathen hi thangvah a um mong mong in, eiveng mong mong uve ti photchetna ahin. Chutah jongle, hilang ho dinga khu ana um uva, nute pate ho, langa ho agih thei jong ana gih uva, langa ho taona mol a gih thei jong gih uva. Hitia chu aum vang uva chu lai khosung hi ana ven u, abul chunga hi koimachan serious a min, thil hiti nung soh inte ti jong agel lou jeh a chu. Hinlah vangset umtah in, abul chunga in langa in hung attack ana chi in, ahinlah achaina in mol langa ana kal uvin. Hilanga kon hin kap uvin, hilai Chingdai area dinga hi akitongkha hi mi khat bou ahin, kasei bang in U Nehmang ama chu ahin, L Chajang vangkho jong hi tun halvam in um ta jongle, Pathen lungset jal in nunglo in aum tan, acheng ding mipi bou hi ahitan. Hijeh chun hithei henlang hile igam u hi, igam u kitipa hi, hithei henlang. Kagam pa hilouvin, igam u hithei henlang hile, acheng ding jong mipi jong hoilai lai jong hung tam intin, mipi hung tam tenga hile, ikhosung khopi khat jong kisodoh thei ahin, nomtah a lungmong sela chenna thei hitan, gam kingah hon jong ichanpi jong kaven jou diu ham thengtah sei dinga chu. Tu dinmun in, hinkho phal ngam a kapan vang uvin, acheng ding mipi aum louva ahi ahile, hahsa mong mong ahin, chutah jongle thengtah sei dinga, gam le go kihal lhasa ho, bouseh civil mi hi diu tia inganse kha uva hile, ilosap diu ham tin jong kagel in. Tu dinmun in kaven ahile, Chingdai area, mipi ten Chingdai area duty bol ahung uvin, ahung ji teng uva dang kapun apoi. Ahen akum tam lang ho, akhel ding umlou ho, ahung ji teng uva hile, lainat nat aumin, pohnat nat aumin, idinga, kanampi uva dinga, gollhang thahat hoitah tah uma, atahsa ivetna hile sun sun um, hiche ho hin phat on anei kom uva ahi ala, hapta khat, hapta ni, lha khat lha ni beh hi hung um thei lou ham ti kom jong kagel jong aum jin. Ajeh chu, keiho him le thal choi ho bouseh hin, gam ngah a hi kapan uva, buhon mehon, in le lou kihal lhasa ho ahung kit uva, ahi ahile, ipi ti sei ding ham, hiche kaseina jeh hi, igam gam kiven ding ham, ilhang lhang kiven ding ham ti, ana um, kom um jin. Him le thal choi lang ho hile, lungkhat le thakhat in mi ading khom thei jin. Hinlah mipi te ho hi, ipi ti ham, civil lang kaiya kona kiloi khom na ho jong hi, ading khom thei lou dan in kamu uvin. pohna aumin, ipi hile, igamsung u hi kinunglo ahitan, akilodoh ahile mipin ibol diu, pan ilah diu chu ipi ham iti ahile, Pathen henga hatah a itao diu, gam ho jong hi phatecha ilodoh diu, suhtheng thei thei isuhtheng diu, imelmateu khonaicha a um ahi e, aboipoi. Amaho chu song ahi dih pouvin. Aboi ahile, ei jong kithin tin amaho jong thi thotho ding ahi e. Hing dih pouvin te. Ithi nikho lhin teng le kithi thotho ahin. Hijeh chun kichat ding jong aumpon, akinai e tia lungling lau ding jong aumpon, Pathen jalin. Hijeh chun mipite ho jousen pan lakhom tau hitin, sum le pai, tha le jung, ijakai hi pangkhom tau hitin, itup u hi, SALOUT khat jojo hi kichehchap in dinpi u hitin, SA del val kichehchap in del, hiche mu lou val second option um kit nalai thei ahin. Hitia chu option chom chom um thei ahin. Eiho kituhmo tah a i um uva, i kho i veng ho kihal vam tah, hichan geiya jong hi i kilungkhat thei lou uva ahile, lainat um tahtah ahiu, nam mite chu ihi diu. Chutah jongle, galjam hi ihi ti hi hi diu. I gamsung mama uva i jamlut uvin, i gamsung ho hi min adeidei phat le ahin hal dan in ka gel in jan lah dunga thusoh ho jong chu ka ven ahile, pohnatna um in, kho ni kihalna mun a chun, chunang Chahsat lamkai a khochat chu tuchun ka hei kit in. I gel ahile pohnatna um in, hijeh chun khah phat ahitai, tua i khah lou uva, tua i kipat lou uva ahile, i melmate noise diu, mi noise chan diu, mi noiya i kun kun jing diu ahi. Ipi ham tuin i husan u. Ipi ham tua i kisonna pau Pathen ahin. I Pathen u hatna sungin. Eiho jong pan hal le lau te, no ta no phat ahin. Pathen in phasa ahile lampi pi ijakai hung um ding ahin, hijeh chun lamkai tosot ji jong them u hitin, mipi jong pan hal le lau tin, nam sepai, nam volunteer ho jong pan hal le lau hitin, i kilungkhat le thakhat tah hi i pankhom diu, nampi gal hi doukhom diu, gal jona Pathen khut a um ahin, hijeh chun malam no in machal jing u hitiuvin, kikhen thei jong ihi pouvin, kikhen ding lungput vang koiman ngaito pou hitiuvin, nang hiche, nang khuche, nang hiche pau nathon, kei hiche pau kathon, nang hiche phung, kei hiche phung ti umlouvin, i dinpiu hi kichehchap i dinpiu hitin, malam no in kalsong jing u hite, tia achaina pen a kahin sei hi, kakipah e.